I channel u hi ana kihonna sot ta jeng jongle, hitia ahung kibuipi na hi September 11 chu ahi nalaiyin, ni 50 hung val pan ahi nalaiyin, hiche sunga hin mi tamtah a kon channel subscribe akimun, tun i channel u 3K alhing tan, subscribe hin bol ho le viewer ho, share, like hin bol ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Mabanin hiche i channel hi namu jinga nahet jing theina dingin subscribe hin bol jingin lang, bell icon chu all notification in koi le chun update hung kibol jouse namu jing ding ahi. Naloi napai khat le ni beh hiche channel subscribe ding link ho hi neihin share peh in tin, viewer ho jouse tipna kahin nei e. Kakipah e, support neibol jing. Loi le pai te ho, tunin i channel uva din Christian tahsan vetjui thei tah Polycarp hinkho thusim chomcha ana sei u hite. Apatna pat achaichan ngai jouse din phatchomna hite hen. Polycarp hi Turkey gam Smyrna khoa AD 69 chun ana pengin ahi. Ama hi AD 155 chun meiyin halin ana um e. Polycarp hi Smyrna khoa kum tampi bishop in ana pang e. Akhangdon laiya pat in solchah John henga ana um jingin, ama toh ana kivop jingin, ama thuhil ho hi ana ngaiyin ana phatchompi lheh in, chule kum jabi ni laiya chun Christian lamkai minthang tah khat Irenaeus toh jong ana kivop e, akitin ahi. Polycarp jong bishop ana pan tela pat chun Ignatius a konin seiphatna lekha ana mu jingin ahi. Chule ama tah in jong khonungin Philippi houbung mite ho henga tilkhouna le lhamonna lekha ana thot e, akitin ahi. Christa nungjui kitahtah ahi jalin tha dinmun in ana um e, akithana muna akikai masangin atohkhompi ho khat chih ding le houbung machalna ding pung ni sung atao jom e. Chuche khanglai Roman lamkai governor pa in jong Polycarp henga chun achungchang thu kilha ong theina dingin Christa nel din ana jol e. Hinlah Polycarp in jong Roman lamkai pa ale donbutna a kum 86 jen alhachan kahung pangin, aman kachunga ima thilse abol khapoi. Kei eihuhhinga kalengpa chu iti kanel ding ham, tin ana sei e. Governor pa hin Polycarp jah a chu, nahin theina dingin Christa chu seilem in, ama hi Pathen ahipoi, tia seiyin ana ti chu Polycarp hi ana nomlou ahi. Ajeh chu Polycarp hin Christa chu thichan geiya dinga ana jui ahitai. Hichun Polycarp jong chu aman tauvin, athat dia um sepai lamkai pa chun Polycarp jah a, ven, sahang ho tampi aume, natahsan nakhel louva nahile, hiche sahang ho lah a kalelut ding nahi, tin agihsal e. Hinlah Polycarp in jong ale donbut in, thil dihlou lama kikhel chu kei dia thil phalou tah ahi. Thilse lamlhen sanga chonphatna lamlhen chu manlu jo ahi, tin athat dinga lamkai pa chu ale donbut e. Ajeh chu hiche khanglai a chu sa ahilouleh mei kiti ho hi ki-eng bolna, kisuhgimna, capital punishment a ana man jing u ahi. Hiche banga chu Polycarp in jong Christa chu aseilep lou a le, hiche ho thasah dinga chu gihna ana nei u ahi. Hinlah Polycarp in vang Christa chu amuchet tah jeh chun hiche ho chu kichatna jong anei tapon, thi ding jong akhohsah tapon ahi. Athat ding lamkai pa chun Polycarp chu avel vel in ajol kit in, nalung khel in, nalung nakhel louleh sahang ho thalihsah khel a meikong lah a kalelut ding nahi, tin agih kit e. Ajeh chu mei a kihal kiti hi thil nomlou tah, thil hahsa tah, kimoh theilou, genthei thoh tah kithi nahi jeh a chu, nalung nakhel lou a nahile, sahang ho khel a mei a kahal lih ding nahi, tia agih kit ahi. Hinlah Polycarp in adonbut kit in, phat chomkhat kah sunga ei kavam thei, mei a hal dia neigih ahin, nang tobang Pathen ginglou, Nang joh tu tonsot a dia nachunga meiya thutanna lhung ding nahi. Neihal jingin, sahang neithahsah nom em? Ahilouleh meiya neihal nom em? Hungin, nalo nomnom neilo jingin tin, athat dinga lamkaipa chu achou jon ahi. Ajeh chu Polycarp chun atahsa chu thi jeng ta jongle alhagao hinkho ding chu akimu tah jeh a chu thi ding jong khohsa talou, meiya hihen sahang hol a hijongle kicha lou beh a athat ding pa joh chu achou joh ahi. Polycarp in jong alung akhel lou hel phat chun amaho jong alunghang un meiya ahal un ahi. Hinlah meiya ahal u chun ama akapon, chusangin mei chu kong tobangin akilomin atahsa chu changlhah kikang le sana kisong jun abangin chule mihon thaogim namtui ajauve akitin ahi. Athi lou jeh chun amahon jong tengchan asun ahile, athisan alama hung longdoh chun akihalna mei chubangpi chu achapmit jinge akitin ahi. Hichan geiya meiya le tengcha asut vang u chun Polycarp jong athipon ahi. Polycarp jong hichan geiya abol vang u chun ama athipon. Pathen thu chu alhangsap jingin ahil lhang le jing nalai in ahi. Hinlah AD 155 kum chun atahsan jalin tha in ana um e. Hiche Polycarp atha diu jan chun amangin alukhop mei in akan, kei hi meiya eikihal lih mongmong ding ahi atin, ajingin ama jong avelin meiya ahal u chun mei in akalih in ahi. Smyrna houbung hon aguhal ho chu achomkhom un, ngailutna le lungsetna neitah in ana vui jun ahi. Polycarp jong athi jou chun, ama nungjui houbung miho Smyrna a konin gal lama akitheh cheh un ahi. Ajeh chu, hiche lai khanga chu Rome miten Christian ho chu ana suhgenthei uva, melse tah le genthei tah ana lhau a, mi tamtah ana thau ahi. AD 177 vel chun kichepna Salcus muna mi tamtah ana that uve. Hiche amitha ho lah a chun soh numei khat amin Blandina kiti nu jong ana that uve. Amanu hi amanun aheng bol un Christa seilep in atiuve. Hinlah amanun, keima Christian khat kahin, keihon thilse ima kabol pouve, tin alesei in ahi. Chujouvin amanu chu bom sunga akhum un, bong hon lah kul sunga alehlut un, hichun bong hon amanu chu athat uvin ahi. Polycarp le anungjui hon jong ahinkho uva ahin tahsan peh u, Christa chu ahinkho phal ngamin ana dinpi un ahi. Tulai Christian te hon Christa itahsan nau chu ichan geiya idinpi diu ham? Lhep patep le gihna ahung um teng ijamsan jing diu ham? Polycarp hinkhoa kona adeh a Christian te hon pan ilah cheh diuvin ikitilkhou nom un ahi. Polycarp hung seiletna Smyrna houbung hi suhgenthei a ana umsa ahin, thuphon kisut lai khanga pat bolgenthei in ahin toh peh u ahitan, John in jong lekhathot ana nei jin hitin asei e. Akipatna le akichaina thia hing kit chun hitin asei e. Nahin thohgimna ho hi kicha hih hel in. Ven, nangho patepna dinga nalah uva abang bang Diabol in songkul a ahin khum ding, ahivanga ni 10 bou nathohgim diu ahi. Thina geiyin tahsan in, thouhat in, keiman hinna lallukhuh kapeh ding nahi, ana tin ahi. Hichea John lekhathot hi achesa hita jongle, tulai Christian te ho dia vetjui tah le kihilna thei tah hijeh a hung kisun hidin tahsan aumin ahi. Tulai Christian ho kibolgentheina hi asang mama tan, Polycarp le Smyrna houbung banga ithohhat u angai tan ahi. Ajeh chu tulai Christian te le in vang lhepna hi iman igel tapouvin, Pathen ho jong amin meimei akitam tan ahi. Nang le kei vang Pathen hi sochatna din genthei hahsatna ho tam jongle tuhdet jing ute. Smyrna houbung ho thohgentheina le seijui masa thohgentheina ho hi ve leu hen, tulai eiho Christian te kibolgentheina ima hi nailou ahi. Hijeh chun Christa chu tuhdet jingin nang, nahuhhingpu le nalengpan kisanna chun nang dinga hinna pang ding ahi. Tunia ihin seiu Polycarp kithana le Smyrna chungchang thu hi The Letter of the Smyrnian on the Martyrdom of Polycarp kiti lekhabu ana kisun in ahi. Hichu tugeiya mu thei ahi nalaiye. Loi le pai te ho, apatna pat achaichan hin ngai ho jouse chunga kipa thu ahung kiphong e. Pathen in apatna pat achaichan hin ngai ho jouse phattheina boh soh kei uhen. Kakipah e.